Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa rawayna bi isnadin sahihin fi sunan Abi Dawud wan Nasa'i an Mu'adz radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi wa qala ya Mu'adz wallahi inni la uhibbuka. فقال أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla, Zat yang membimbing rohani jasmani kita untuk hadir di masjidnya. Salawat dan salam semoga selalu menjadi kebiasaan kita yang terhubung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kebiasaan anak keturunan kita hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin ahibbillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada saat ini kita sudah masuk tanggal 17 Sya'ban. Tinggal beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan Ramadan. Sehubungan dengan itu jamaah rahimakumullah, diriwayatkan dalam sanad yang sahih, isnad yang sahih dari Sunan Abi Dawud dan Nasa'i dari Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah meraih tangannya dan Rasulullah bersabda, ya Mu'adz wallahi inni la uhibbuka. Dan naskah lain uhibbuka fillah, aku tuh sayang benar lawan ikam wahai Mu'adz. Waqala kemudian Rasulullah melanjutkan, usika ya Mu'adz, kuberikan kau wasiat wahai Mu'adz, la tada'anna fi duburi kulli salatin, janganlah engkau tinggalkan, janganlah engkau lupakan, janganlah engkau abaikan untuk berdoa, Allahumma ya Allah, a'inni ala dzikrika, tolongi ulun untuk selalu dapat ingat lawan pian, wa syukrika, dan untuk dapat selalu mensyukuri akan segala nikmat pian, wa husni ibadatik, dan untuk dapat selalu meningkatkan amal kebaikan, amal soleh. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala memberikan kita akan banyak kesempatan emas untuk mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat. Namun dalam kesempatan emas tersebut terkadang Allah menguji kita dengan beberapa perkara, ya ima dengan sakit yang kita tanggung,
ya ima dengan safar atau perjalanan jauh yang melelahkan. Maka jamaah rahimakumullah, bagi yang dahulu di bulan Ramadan tahun tadi kada sempat puasa, ya ima sehari, 2 hari, seminggu variannya, maka ini adalah kesempatan terakhir kita untuk mengqadanya. Diqadha, jangan kada diqadha. Rasulullah SAW banyak berpuasa di bulan Sya'ban. Itu salah satu hikmahnya mengawani bini-bini sidin yang hendak mengqadha puasa. Nya munang abah kada puasa, bini lawan anak tu lalu koler dia laginya puasa. Inggih mengqadha bulan Ramadan tahun tadi. Maka Rasulullah SAW berbanyak sidin puasa supaya apa? Orang rumah kada merasa berat berpuasa. Apabila jamaah rahimakumullah puasa Ramadan 2021 tadi nang variannya 4 hari datang bulan, kada terbayarkan juga sampai masuk waktu atau hari Ramadan, hari pertama bulan Ramadan, masuk maghrib. As-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah, as-salatu li sunnati tarawih yarhamukumullah. Ya, kada sempat juga menggawi dah puasa Ramadan atau qadha Ramadan tahun 2021 tadi. Maka jamaah rahimakumullah, orang itu wajib membayar fidyah dan denda karena dia melalaikan tugas, melalaikan perintah Allah untuk berpuasa selama bulan Ramadan. 4 hari kada berpuasa, karena 4 hari itu sidin tulak ke Jawa misalnya. Karena 4 hari itu sidin masuk isolasi misal, suster kada ingat menggarap mengatakan bersahur. Maka jamaah rahimakumullah, ketahuilah bahwasanya fidyah itu ada 3. Fidyah itu sunjurannya secara umum. Karena ada di waktu pian berumrah terdengar pulang istilah fidyah, waktu haji ada pulang istilah fidyah, waktu Ramadan puasa ada juga istilah fidyah. Fidyah itu adalah tebusan fida. Kan ada istilah zikir fida ni orang, zikir fida atau zikir 7 laksa kan? Yakin 7 laksa kan berapa? Lain laksanya lain. Itu 7 bungkus laksanya. 7 laksa. Itu zikir fida 70.000 kan? 7.000 kan? 7.000, 70.000. Itu zikir fida, penebus. Adapun fidyah yang kita bahas adalah penebus atas kesalahan, dosa atau kelalaian kita dalam melaksanakan perintah Allah Azza wa Jalla. Fidyah itu ada yang membayar 1 mud, ada yang membayar 2 mud, ada yang membayar dengan menyembelih 1 ekor kambing. Ini ngarannya dam, tulang yang ketiganya. Ini kita bahas yang pertama nih. Nang kewajiban membayar fidyah 1 mud itu siapa aja? 1 orang nang kisah Ramadan nih. 1 adalah lil ajuz atau lil harami,
orang tuha nang renta benar kada sanggup lagi dah puasa, paksakan sedin puasa sehari harau setengah bulan diimpus saja. Inggih gara-gara berpuasa sehari aja diimpus, atau gara-gara puasa sehari ke rumah sakit opnama. Maka jamaah rahimakumullah, nang sudah renta, nang itu tadi sudah kada sanggup puasa itu tadi, itu tidak ada tuntutan atau kewajiban berpuasa. Kewajibannya diganti dengan membayar fidyah. Makanya jamaah rahimakumullah, mengkada khilaf, mengkada Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud atau Abi Hurairah, ini antara tiga nih. Itu apabila hari raya, bulikan orang sembahyang hari raya sindi kawai sidin orang kumpulakan sidin 30 ikongan ke rumah dia sidin makanan lalu orang datangan ke rumah, nah dianakan sidin bubur atau makanan itu apa tuh dibagi sidin itu fidyah. Jadi orang berselamatan bahari itu sebagai fidyah, membayar fidyah. Nah, sekira kadang alih manjur sikung kumpulakan sedin orang fakir miskin sebanyak 30 orang untuk bayar fidyah. Maka orang yang sudah Tuhan tadi tinggal membayarkan fidyahnya saja, tidak perlu berpuasa. Adapun yang kedua, orang sakit nang parah nang di ICU itu kada wajib jua puasa apabila orang tersebut sudah kerda harapan lagi untuk sembuh. Mafian tahun berapa itu di rumah sakit turun tugas malam hari raya menyempatkan melangi pasien di ruang ICU. Orangnya anum pada ulen matan padang, lalu berusaha berjual sepatu sandal di Palangkaraya. Datang ke Palangkaraya dua laki bini, nang bini betianan. Nang laki entah kenapa tumbuh tumor di kepalanya, di otaknya tadi. Jadi waktu hendak ke ruang ICU tuh biasanya ulun menakuni suster dulu, ini pasien kamar ini apa masalahnya, pasien kedua apa, pasien ketiga. Ada kadang ada rekam mediknya tuh, ditampaikan suster anunya perawat, nah Ustaz anunya hasil apa scan di kepalanya tuh nang kayak bola kayak leker tuh nabi yang di kepalanya nih, di dalam kepalanya nang menekan otaknya tuh, jadi otaknya tuh tertindih, jadi itu kini gina kada nang kayak orang kada sadar tuh, tapi beban calak aja. Nang bini menangis saja. Jadi jalan takonnya lawan perawatnya tuh, kira-kira ada harapan lah mungkin. Entah Pak Ustaz lah, kami kada tahu. Cuman mun kaya ini bidir dioperasi juga rasanya Allah. Nah, orang nang kaita, orang nang sakit nang kada ada harapan untuk kesembuhannya. Memarasnya orang takbiran malam hari raya, laki bini di banua orang, nang bini dihigalake lagi bertakbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Rame orang di luar rumah sakit takbiran dulu
sidin dalam kamar siang bin makbetianan ya Allah ganalnya ujian. Dan padahi biasanya ujian ganal tubuh ada rezeki dan kanal juga yang menyertainya dengan satu syarat, sabar. Okay. Jadi apalagi orang tuh kawa mengucap dalam musibahnya itu alhamdulillah ala kulli hal. Nyatakan bian alhamdulillah ala kulli hal. Itu adalah tahmidnya, syukurnya orang yang berada dalam musibah tapi masih ma'rifah kepada Allah. Orang sakit parah nang keadaan lagi harapan untuk sembuh tu kereda kewajiban puasa baik adaan ataupun qadaan. Yang ada hanya membayar fidyah. Yang ketiga, wanita hamil dan menyusui. Apabila wanita hamil itu takutan akan dirinya dan pas betianan tu lah. Bila aku kada makan nutrisi kurang ujar dokter kandungan pian buka aja bu ay karena nutrisi pian kurang khawatir kena janinnya pertumbuhan badannya kurang. Lalu sidin ulun dokter kuat aja puasa kada pian tapi anak pian jangan dokter. Apabila si perempuan tadi mengkhawatirkan atas anaknya bukan dirinya, maka dia wajib bayar fidyah. Tapi mun perempuan tadi kada puasa Ramadan hanya takutan atas dirinya aja liut benar sudah, maka tidak wajib bayar fidyah, hanya muqadha saja. Ada yang takutan masalah anaknya tadi itu wajib fidyah dan muqadha. Yang keempat, orang yang sudah meninggal ada yang kada wajib difidyahi. Orang yang kada wajib difidyahi adalah orang meninggal waktu duha nang sudah uzur kada puasa lagi pas tanggal 10 Ramadan meninggal 10 hari kada puasa itu kada difidyahi lagi karena memang sudah uzur dan kada kesempatan untuk mengqadha apabila orang itu misalnya garing yang kada diharapkan kesembuhannya. Adapun orang yang meninggal tapi ada kesempatan dan kekuatan untuk mengqadha itu jamaah rahimakumullah wajib fidyah atau berpuasa bagi si mayit. Pilih antara dua. Anu gurwai kiapa hendak bayarkan fidyah arwah mama ulun ni karena kami ni hanya mengharapkan zakat fitrah juga membayarkan fidyah kada kawa. Kalau macam tu jamaah rahimakumullah ujar Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Qutul Habib Al-Gharib di situ disebutkan bahwasanya hukumnya sunnah aja mun hendak membayarkan fidyah uritan. Yang kelima adalah orang yang menunda-nunda mengqadha puasa Ramadan. Nah ini pian kenapa kita disuruh akan puasa Sya'ban supaya di bulan Ramadan itu stabil. Kitanya stabil sudah, awak kita menyesuaikan. Coba hari pertama bulan Ramadan sunyi benar alam tuh pian. Alam tuh sunyi benar apalagi banjir. Jam 7 tuh umakan asal kada berurang. Yalah jam 7 tuh. Di masjidnya hatalah ada kita bertakon guru, adakah jadwal pian kuliah subuh Aiji Sidin udah full pang hibak sudah cuman jam 7 kosong kok Sidin. Kalau hendak kuliah subuh jam 7
Ayo jabuhannya mun jam 7 ini dasar kada beurang. Kada ada urangnya lagi dah. Labuh ditilam masing-masing. Apabila kita tidak memiliki persiapan di bulan Sya'ban, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima liut berataan. Mun kenapa sudah lewat 5 hari liut ini, nah sisanya tuh mengantuk aja tak. Gawian tanak siang guring aja asa kalak benar mata, nggih karing rakungan. Tapi bila sudah setengah bulan Ramadan seterusnya itu kan biasa dawa. Dibawa lari-lari pagi gitu nyaman. Malah sore itu dibawa main bola makin sigar. Aneh biar. Kenapa? Karena badan kita sudah menyesuaikan. Apabila di bulan Sya'ban kada puasa, apalagi kada mengqadha puasa Ramadan yang dahulu, maka jamaah rahimakumullah dia wajib wajib bila masuk nilai pas bulan puasa maghribnya wajiblah ia membayar fidyah, satu harinya 1 mud. Bu Ain, Bu apa? Ya, kalau tahun pertama setelah pernikahan masuk bulan puasa mengidam, geruak. Jadi dokter ay sudah kada puasa gitu. Kada kau puasa juga sih din. Enggak. Paksa makan. Bulan puasa tahun dudinya orang menggaduh menyusui nang hal itu aja. Enggak. 2 bulan sudah ada puasa. Tahun ketiganya petianan pulang banyak banget 3 bulan. Padahal di sela-selanya tuh kau aja pengqadha'nya orang lah. Kau aja di sela-selanya tuh nah masih kena menyicil sehari kan. Ai 3 bulan ini jamaah rahimakumullah. Apabila masuk bulan Ramadan nih, dihadap nih. Masuk bulan Ramadan, maka wajib sidin membayar fidyah 30 hari dikali 3, 90 hari. Yang mana 1 harinya itu dihargai 1 mud sebagai denda atau tebusannya. 1 mud itu sekitar 6 on lebih sedikit. 6 on, setengah kilo, setengah liter lebih sedikit. Okay. Dikalikan 90 berapa black? Anggap 2 hari aja, 2 hari selitar 2 lah, selitar, 2 selitar lah, beletakan dulu ini kurang. Mun 90 hari 20 hari sebalit pecannya 20 liter. Mun 90 berapa black? 3 black adalah beletakan 3 black. 4 balik setengah. Oh mah. Tokar baru sudah kau aja jisidin kan. 4 balik setengah. Mun kada taqadha. Dalam qaul mazhab Syafi'i, apabila tahun dudinya kada membayar pulang, maka itu ada kelipatannya jangan. Ini ulama yang keras banget, tapi memang al-asah kayaknya lebih masuk akal. 90 hari masuk Ramadan yang selanjutnya dikali 2. Makanya jangan pindah lambat, pengen mengqadha tuh
Inggih dikali 2 menunda sampai 3 tahun tambah lagi 3 tahun tambah lagi. Makanya jamaah rahimakumullah, fidyah jangan ditunda-tunda. Karena apa? Bisa jadi gara-gara kita menunda qada Ramadan kita, itu yang membuat mental dan iman kita kada kawan kayak sahabat bahari, kada kawan kayak para tabi'in bahari. Rancak berdoa, Allahumma inni ala dzikrika, ya Allah tolongi ulun untuk dapat selalu ingat lawan pian. Mun kita dosa kada berasa tu tadi, dosa jelas dah tapi kada kita anggap dosa, maka noktah noda-noda di dalam hati kita semakin tebal tutup hingga nur pun ngalih masuk ke dalam. Coba pang diqadha, coba pang diberikan fidyah. Siapa tahu jamaah rahimakumullah, dengan itulah akhirnya kita akan mendapatkan kenikmatan dalam beribadah, kenikmatan dalam berpuasa, kenikmatan dalam beramal soleh. Kadang-kadang kita melihatlah dahulu waktu masih bujang, masih nakal-nakalnya, melihat tuan guru tuh pina sigar benar sidin, bulan puasa sigar, wah bersepeda kesana kemari, ada nang bejokong bakayuh kesana koholo kahilir, tangguh aja, kuat aja. Kita mitihi, nah kuatnya sidin napa sidin, puasa kah kada kah sidin tuh ya kelak. Karena kita menilai dengan diri kita, karena diri kita kada kuat. Tapi apabila Allah Azza wa Jalla letakkan kenikmatan ibadah, maka biar pagi-pagi itu mun kada bergerak lari pagi dulu pada puasa hanyar nyaman Allah. Bulan puasa ya Allah di pasal hanyar iyalah aja masa hanyar ya Allah. Ulun di pang kumpul di masjid minta lesan. Jadi kadang-kadang ya berjalan-jalan juga kan ke pasar hanyar tuh. Ya Allah, bukurinah berokok tengah orang. Ada juga jamaah rahimakumullah, tuha dah 50 dah umur 50 sudah bersaur nisfu Sya'ban, bersaur bekesah lawan ulun tadi guru ai limbah bersaur tu ulun ni pikir-pikir bisa kada kuat ulun ni jah, bisa pacah ni siang ni jah. Ai padah bedahulu hanya makan bepadah kada kuat bedahulu dah. Malah dengan bangganya bekesah guru semalam tu je tahun tadi tu ya kada kuat kertahan lagi ulun ya, paksa pacah ke warung, limbah ke warung lagi asik makan, datang anak buah ulun je anak buah toko nih memesan juga cel iwak cel hah jasidin ikan mana puasa kah jasidin. Pian sama lah kada puasa juga aja bacocok juga. Umur 50 tapi kada kuat masih gara-gara apa yuk kada kuat, padahal pemakan sama ya kalah gawian kada kalah baratnya ulun. Masya Allah tabarakallah, ada seorang kakek-kakek kai tukang betukang sampai bulan puasa di sidin aja. Aku jasidin tetap puasa, aku malah ketujuh betukang rahat bulan puasa. Cuman satu syarat, izinkan aku istirahat tak banyak jasidin, dari zuhur sampai jam 3. Izinkan aku istirahat begitu aja. Karena intang jam 3 sebelum asar mulai betukang. Jadi pas sembahyang asar tersigar jasidin sampai kena limbah asar sedikit hanyar balik ke rumah. Masya Allah orang Tuhan menyemen emas, maka seorang Jepang dahulu lah
Mun sudah terbiasa nyaman mendapatkan kenikmatan, a'inni ala dzikrika wa syukrika, kau mensyukuri nikmat Allah. Di kepala sidin tu terganang nikmat-nikmat Allah. Padahal pian tukang tu jadi ulun tetamu sidin tu di Masjid Nur. Sini Masjid Nur. Setiap maghrib sidin lawan anak sidin berdua. Nggih. Dihigal lawang bedungkung kayak ini nah. Nggih. Nah. Jadi lawan anak nggih, mohorong nasi. Julun pinanya buka puasa kasih ini. Saban kali bila ulun ke Masjid Nur itu buka puasa zina lawan anak sidin. Anak sidin binian nang halus. Jadi jamaah rahimakumullah, ulun berkenalan lawan sidin, akrab sudah lawan sidin. Oh, masya Allah. Rezeki orang itu kada saharat rezeki kita. Rumah orang itu kada saharat rumah kita. Ini rumah nakadanya bagus-bagus. Sini rumah sidin miring. Miring. Hendak di sidin tukang bisa membaiki, bisa makali, cuman kada hendak terpakai walaupun paku orang nang kada halal. Jadi alat-alat tu sidin paku tu kada wani membawa bulik gitu nah. Paku nang bekas cabutan papan ada wani membawa bulik. Kalau kadang dipakuakan ke rumah sidin, saking apiknya dah. Kenapa sidin tetap kawa puasa, kawa beribadah, mensyukuri nikmat Allah nang agamina. Majelan ni orang masya Allah wali wujur binayan ni tinggi. Kada pernah melihat sidin kada puasa di bulan Ramadan. Ini sudah berapa tahun kada tamu lagi kayaknya meninggal Pak. Dan Allah merahmati sidin, merahmati kita, amin. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sama jua pun kita lah. Ini masalah qadanya. Di bulan di Jumat tadi puasa sehari aja. Aturan kita harus mengawani qabliyah dan ba'diyahnya. Ini Jumat lah, ini Jumat. Mun kada diawali dikawani satu hari atau dikawani satu hari setelahnya. Mun kada ingat guru hari Kamis kada puasa ulun. Jumat nisfu Sya'ban puasa ulun. Sabtu kada kawa puasa ulun. Ahad telanjur bangun ai sembahyang pin qadanya menggabawakannya. Kata karena Jumat itu jamaah rahimakumullah sayyidul ayyam wa aidul muslimin. Hari Jumat itu adalah hari rayanya orang, hari raya mingguan kita. Jadi makruh benar kita sembahyang. Kada haram, makruh benar. Mun hendak puasa juga harus dikawani. Mun kawa 3 puasa Kamis, nisfu Sya'ban Jumatnya, Sabtu akhir nang apa limbahnya. Ini mun 3 hari maka dapat kelipatan 3 jenis puasa. Pertama puasa Kamis dapat pahala puasa Kamis. Kemudian nang tengahnya Jumat puasa nisfu Sya'ban dapat. Dan kemudian Sabtunya ini apa Ustaz? Sabtunya ini nilai ayyamul bid. Setiap bulan 3 hari puasa, 3 hari puasa, 3 hari puasa. Jadi 3 jenis pahala didapat sidin. Nah, jadi mun kita kada sempat mengawani Jumat tadi dengan puasa, puasa pulang inggih diqadaakan. Sunat jagurawat inggih. Sunat yang boleh diqada, termasuk salat sunat rawatib itu boleh diqada. Qabliyah asar datang telanjur kamat orang Allahu la ilaha illallah. Sin terbiasa sudah qabliyah sembahyang asar. Sembahyang Allahu akbar. Salam bulik
selesai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, bewirid tuntung bewirid bakubur terus ini Allahu Akbar. Orang pada paham napang je orang ni sembahyang sunat kada boleh limbah asar. Bujur sembahyang sunat kada boleh limbah asar, tapi bila orang mau qada boleh aja. Jadi apabila kita melihat ada orang sembahyang sunat limbah asar, kemungkinan besar orang itu mau qada. Husnuzan aja tah, husnuzan aja. Hari-hari guru, nah itu kada tahu tuh, bisa kada tahu tuh hukumnya haram. Nah itu, lah. Jadi doa Nabi SAW, Allahumma a'inni ala dzikrika, itu minta doa lawan Allah supaya kau kuat beribadah, supaya kau kuat beribadah. Kalau guru Ahmad Sufyan, sidin supaya kada haus nangai sidin, kada lapar bila puasa. Tu baca li'ila fi Quraisy ila fihim rahlat asy-syita'i was-sayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. At'amahum min ju', waktu orang lapar dia merasa kenyang aja. Nah itu jadi diamalkan bujur pian kanyang terus, tapi masalahnya haus nina. Hausnya ini nah, mun kanyang aja, hausnya nang kada kau ditahan. Itulah wallahu alam. Jadi doa ini mun kawa doa nang Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, mun kawa jangan sampai tertinggal. Makanya menjadi wiritan orang bahari yang adalah selalu di sembahyang fardu, selalu dan selalu diamalkan dan dibacakan supaya kita kuat beribadah. Wallahu a'lam bishawab. Tahalal minta ridha Allah, Allah ampun dosa-dosa kita, dosa orang tua, anak, keturunan kita, dan Allah selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah untuk beribadah padanya, rezeki yang luas, halal dan penuh berkah, hingga kita dapat bisa beribadah secara istiqamah sampai tetap usia dalam keadaan husnul khatimah, terkumpul di surga. Kita beratakan dengan Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf, ampun maaf bila taufiq wal hidayah wa ridha wal ilahi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alin takuna barakah. Ampun. Mohon juga. Uzur-uzur tadi, uzur-uzur yang boleh meninggalkan puasa. Satu, sakit. Kedua, musafir. Ketiga, kalau apa yang kada membolehkan sholat, yang kayak haid, nifas, nanti nang boleh kada kita puasa. Kemudian tuha termasuk uzur juga. Ingat kan apabila membayarkan fidyah itu diunjuk kepada fakir miskin hajat, bukan ke panti asuhan, mengatakan. Karena naskahnya itu fafidyatu it'amu miskin, kerja yatim ada. Jadi pian baras tadi nang 4 balik setengah 4 balik setengah tadi itu pian cari fakir miskin. Seberataannya untuk 1 orang ada apa-apa, atau 4 balik ini berwe sikong sebalik kada apa-apa. Yang penting 1 fidyah nang 6 on tadi, 1 fidyah 6 on lebih sedikit tadi, itu tidak boleh dibagi 2. Kalau 6 on anu burai seganggam sorangan nih kan, seganggam itu pemalar banget.
Jadi membayarnya itu nawaitu an akhruja hadhil fidyah lillahi ta'ala. Nah, kata saya, sahajaku mengeluarkan fidyah ini karena Allah Ta'ala. Fardhan lillahi ta'ala. Sahajaku berfidyah ini karena apapun, misalnya karena musafir, fardu kan Allah Ta'ala. Sahajaku berfidyah ini karena tertinggal puasa Ramadan tahun berapa, misalnya pindah berapa tahun, tapi mau hendak langsung saja keluarkan fidyah ini fardu kan Allah Ta'ala, sudah cukup. Mau unjuknya karena atau pin wakilakannya, pin unjuk lawan Pak Haji Marjuan misalnya, pin kumpulakan Pak Haji Marjuan mau bagian atau kepada wakil lah. Amil bisa, tapi amil itu akan membagikannya. Nah, itu wallahu a'lam. Ada tambahkan lagi. Cukup. 40. Sudah. Al-Fatihah. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة بأداء الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ارزقنا إخلاصا في طلب العلم والشيء في جميع الطاعات والعبادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.